Perpulungen Mamre si kelengi Tuhan, sope siorati Kata Dibata i bas pehanta si sendah, mari dage ras kita lebe ertoto, ertoto kita. O Dibata Bapa kami si ni Surga, Kam Dibata kami, ingan penalemen kami, anak-anakNdu, o Tuhan. KataNdu si jadi ulu gegeh, ulu pengarapen kami. Erkiteken si e i bas wari si sendah pe, la kami erleja-leja lako guna ngorati KataNdu. Kam dage Bapa si mereken gegeh kengasupen man kami, erpalasken gegeh KesahNdu si Badia, si ngajari kami i bas kami ngorati KataNdu, Tuhan, ngasup kami ngangkaisa, janah banci ka erbuah i bas kegeluhen kami. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan, kami anak-anakNdu enggo sikap megiken KataNdu. I bas Yesus Kristus, Tuhan kami, sehken kami toto kami man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi oratenta i bas pehanta si sendah ibuat i bas Kata Dibata i bas Kitab Galati 5 ayat 13 seh ayat 15, bagenda nina Kata Dibata. Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasen si erbahanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-jemba kam guna sisampat-sampaten. Sebab kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam kelengi dirindu." Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, sikaraten dingen siatahen kam, metengetlah, adi la kam metenget, dangi-dangi kernep me persadanndu e. Bagi sieteh ras-ras maka penulis i bas kitab Galatia enda e me Rasul Paulus, janah secara khusus i bas pasal 5 si jadi ayat bahan pehanta si sendah, i jenda Paulus nekanken kerna kebebasen kita sebagai kalak Kristen. I bas Galatia 5 ayat 1, i je jelas kal si ikataken, nina kita enggo bebas genduari, sebab Kristus enggo mbebasken kita. Jadi i jenda siidah ras-ras maka palas kebebasen si enggo sialoken, e me kebebasen si ibereken Kristus i bas kematenNa i bas kayu persilang. E maka, bebas si ikataken i jenda e me bebas dari perbudakan dosa, bebas i bas kegeluhen si engkuasai dosa. Jadi kita sebagai kalak Kristen, e me kalak si akuken kita sebagai kalak si perdosa, tapi i bas kematen Kristus i bas kayu persilang, kita enggo ipulahi, kita enggo ibebasken, ntah pe kita enggo imerdekaken. E makana i jenda ipersingeti gelah kebebasen si enggo sialoken kita e, ya, labo bagi pemahamen si lit i tengah-tengah perpulungen Galatia enda, e me pemahamen si memahami bahwa kebebasen si enggo ibereken Kristus arah kematenNa i bas kayu persilang, e me si erbahanca kita nggeluh rate-ate. Kita nggeluh bebas sebebas-bebasnya, uga siakap pas, erpalasken sura-sura manusia. Apakah itu benar atau tidak? Apakah itu dosa atau tidak? Jadi, e me pemahamen si turah paksa i bas perpulungen Galatia, si menganggap bahwa kebebasen si enggo ialoken kita i bas Kristus nari e me berarti kita banci nggeluh sebebas-bebasna, sue ras sura-suranta, aminna gia la sue ras sura-sura Dibata. Jadi i jenda ikataken maka adi ngerana kita kerna kebebasen, e me kita genduari enggo bebas i bas ngelakoken sura-sura Dibata. Kita bebas dalam arti bebas mengenal Allah. Ya. Jadi kebebasenta e, e me kebebasen yang seturut dengan kehendak Tuhan. Jadi labo si sentudu ras sura-suranta. E maka ikatakenna i jenda, kebebasen si ibereken Dibata, e me kebebasen secara khusus i jenda ngajuk kita adalah kebebasen guna ndalanken sura-sura Dibata, e me arah nggeluh si keleng-kelengen, nggeluh si sampat-sampaten. Jadi i bas ayat 13 seh ayat 15 ndai, i bas ayat renungen PA-nta si sendah bagi enggo ndai sioge ras-ras, maka kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ola kebebasenndu e erbahanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia, tapi berelah maka keleng ate si njemba-njemba kam guna si sampat-sampaten. Sebab kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah, e me, "Kelengilah tamanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu cine." Jadi kebebasen si itekanken i bas firman Tuhan enda adalah kebebasen alu nggeluh rikutken sura-sura Dibata, e me nggeluh si keleng-kelengen, nggeluh si sampat-sampaten. I jenda ate kami mpeseh man banta maka lit empat prinsip kasih, empat prinsip keleng ate i bas kita sebagai kalak si erkiniteken. Si pertama e me keleng ate e me rehna i bas Dibata nari. Jadi keleng ate atau kasih yang sesungguhnya bukanlah berasal dari diri kita manusia, tetapi kasih yang sesungguhnya adalah kasih yang berasal dari Allah. E maka semakin kita mengenal Tuhan, la banci lang kita semakin mengenal, memahami kasih yang sebenarnya. Janah ketika kita semakin memahami kasih yang sebenarnya, maka kita juga akan dituntun untuk melakukan kasih yang sebenarnya. E me nggeluh si keleng-kelengen, nggeluh si sampat-sampaten. Bagi si ikataken i bas 1 Johanes 4 ayat 8 seh ayat 9 nina, Dibata e me kasih. Barang siapa tidak mengasihi, ia tidak mengenal Allah, sebab Allah adalah kasih. Jadi jelas kal i jenda ikatakenna, ya, ise si la engkelengi, labo tandaina Dibata, sebab Dibata e me kekelengen. Jadi dasar kasih man banta sebagai kalak si erkiniteken e me kasih si rehna i bas Dibata nari. Janah si peduaken, kasih tidak mentoleransi akan kejahatan atau dosa. I bas 1 Korinti 13 ayat 6 ikatakenna, kasih tidak bersukacita karena ketidakadilan. Jadi, kai ertina kasih tidak mentoleransi salah atau dosa? Ertina i jenda ipersingeti kita, maka ketika kita melihat atau adi siidah temanta ngelakoken dosa, ngelakoken si la benar, ya, entah keluarganta, entah kade-kadenta, atau orang yang dekat dengan kita, maka i jenda ikataken tanda atenta keleng, ya, maka la banci lang kita harus mempersingeti ia, membimbing mereka, dan membawa mereka kembali ke dalam jalan yang benar. La sipediat ia nggeluh i bas dosa. Ya, jadi e maka ikatakenna ndai i bas 1 Korinti 13 ayat 6 ndai nina, kita tidak bersukacita, ya, karena ketidakadilan. La meriah ukurta, la meriah siakap. Ya. Adi lit kalak si deban, temanta, kade-kadenta, keluarganta, ia nggeluh i bas dosa. Janah si peteluken, kasih tidak mencari keuntungan sendiri. Keleng ate labo ngukurken sura-sura. Ertina engkelengi labo tupung lit sura-sura saja. Bagi biasa si idah si ilakoken anak-anak man orang tua. Biasa kal adi anak-anak lit sura-surana, lebih rusur ia cirem man orang tua. Janah banci jadi lebih rajin ia nungkun man orang tua. Ya, "Apa yang bisa kubantu, Mak? Apa yang bisa kubantu, Pak?" Jadi adi enggo rusur kencang bage penungkunenna, biasana enggo lit sura-surana. E karakter sikap si idah megati bas anak-anak. Tapi jenda ikatakenna maka kita sebagai kalak si tek man Dibata la banci memiliki sikap si bagenda. Ertina kita engkelengi, kita mengasihi bukan ketika ada maunya. Labo erkiteken sanga lit sura-suranta. Sanga lit sura-suranta e, mehuli siban, sikap siban. Tapi la kencang lit sura-suranta man seseorang bage, enggo ka lanai singet engkelengisa. Ya. Jadi, i jenda ikatakenna maka kita mengasihi labo erpalasken ketika lit sura-suranta saja. Tetapi kita mengasihi adalah memang untuk kebaikan orang lain. Apakah e temanta, keluarganta, kade-kadenta, ntah pe kalak si deban. E maka si peempatken, kasih adalah sebagai senjata kita mengalahkan dosa. Jadi, erkiteken keleng ateta Dibata, sebab si inget uga ka Dibata enggo ngkelengi kita, erbahanca lanai turah ukurta lako guna erbahan dosa. Lanai turah ukurta lako guna nggeluh mendukakan hati Allah. Jadi kita enggo rukur uga makana menyenangkan hati Tuhan. Seh maka pala si e mbabai kita berperilaku, ya, hidup seturut dengan kehendak Tuhan. Ya. Bage ka pe nandangi teman-temanta. Ya. Erkiteken keleng atenta, kita tidak mau melukai hatinya. Ya. Tetapi kita akan berusaha bagaimana menyenangkan mereka. Menyenangkan mereka, menyenangkan Tuhan, ya, dengan cara hidup yang benar. E maka ikatakenna ndai jenda, arah keleng ate pe jadi senjata man banta, jadi gegeh man banta, uga kita banci ngelawan dosa. Karena pikiran dan tindakan kita mbabai kita ku bas hidup yang menyenangkan hati Tuhan dan hidup yang menyenangkan hati sesama. Seh maka keleng ate tetap si mahaler i bas kita nari. Jadi, alu bage maka renungenta i bas PA-nta si sendah, mbangun ras mbabai kita, e me, uga kita sebagai anak-anak Tuhan, uga kita sebagai Mamre, nggeluh i bas keleng ate si benar. Janah nggeluh i bas keleng ate si benar, e me nggeluh si sampat-sampaten, nggeluh si keleng-kelengen nina ndai, adalah mpeturah kinirsadan si paguh i tengah-tengah perpulungen Tuhan. Jadi biak-biak si la payo, biak-biak bagi si lit i bas rubia-rubia nina ndai i bas ayat 15, ya, si atahen, si karaten, ya, tentu biak-biak si bage la berkuasa i bas kita. Sebab ndai jelas sekali ikatakenna, "Adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, si karaten dingen si atahen kam, metengetlah, adi la kam metenget, nandangi kernep me persadanndu e." Jadi perpulungen Mamre si ikelengi Tuhan, ya, tentu atenta uga maka persadanta enda adalah persadan si paguh, persadan si teguh, ya, selaku perpulungen Kristus, selaku perpulungen Mamre. Ya, maka i jenda palasilah, ya, persekutuanta, persadanta enda alu palas keleng ate si rehna i bas Kristus nari, janah keleng ate si rehna i bas Kristus nari, itu jugalah yang mengalir dalam diri kita pribadi, setiap pribadi. Sehingga kasih itulah, ya, yang akan diterima oleh setiap orang yang hidup bersama-sama dengan kita, yang hidup di tengah-tengah lingkungan kita. Jadi enda me sura-sura Dibata man banta kerina i bas Kata Dibata PA-nta i bas wari si sendah. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si enggo nehken keleng ateNdu si la erkeri-kerin man kami. Keleng ateNdu e ka me si jadi palas man kami, uga ka kami ndalani kegeluhen kami erpalasken keleng ate. Dage kataNdu si enggo iorati kami bas PA Mamre si sendah pe. Tole Tuhan enggo ningetken ras ngajuk kami, gelah selaku Mamre Tuhan, geluh kami nggeluh si keleng-kelengen, nggeluh si sampat-sampaten, erpalasken keleng ate si enggo ialoken kami i bas Kam nari. Gelah e me pe jadi palas i tengah-tengah persadan Mamrendu, i tengah-tengah gerejandu GBKP. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, aloken Kam pertoton kami enda. Amin.